namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua ho nuaeng siad dosam, molo songoni roham, dogma olo. Di parhatutu roham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham, lateni roha dohot hosom ni roha, akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangrasahi ho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham, dogma olo. Atong tapau duk bema rohata, jala tatopoti ma sude dosata, ihuton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ai jot hulau si hami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo balosonommu tu hami hobartu pabahenan nami i, alai alani godang ni asi dohot holong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami, alani i ubahen nahum hami mangido tuho, asima roham dihami, say jalo mahami, say sesama sude dosa nami, jala lehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon nahobar tulomo ni roham, saliling di tano oddope hami. Amin. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna, jala nama uas di asini rohani debata, say sahat ma tuhamu nahina porsya ammuna, mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu, posma rohamuna, nung ngasesa saluhut dosamuna, marhite-hite goarni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amin aliama namina di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say roma harajaonmu, say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon salileng ni lelengna. Amin. Huddul mahamu saluhutna, maridehita saya. Sian buku di nomor 150 ayat 1. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadie. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe iwan. Di dogma mauliate. Di ponggolima di parleho matu sesian nahuhut madidok, jalo hamu ma jala pangam ma, dagiku doi nani lehon to hamu bahen hajasani dosa muna, baik kamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Jala dungsun nasidamangan dibuat ma panginumani, di dogma mauliate, di dogma tu sesianna jalo hamu maun sude hamu manginum siani, ia panginumanon padan nai baru doi marhite-hite mudarhu, bahen hasesaan di dosa muna, say baik kamu masongoni bahen parningotan muna diahu.
atong romahamu nunga radesudi ida jaladai hamuma dengan basani Jehovah.
sian buku ide nomor 14 rim mahita jongjong. Puji ma Tuhan debata alito diku jalana sarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata alito diku jala unang tung halupahon dengan dibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labak tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita nahobar tu dosatta, jaladang dibalosson tuhita nahobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakon na do asini rohani Tuhan debata, diakka nama kabiari ibana. Nung ngatakas dipatuduho debata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus humokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olak nion rodi salileng ni lelengna. Tajaloma pasu-pasunya sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Amin. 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 Horas madihita noeng langsung matau duti namar foto perjoluan non aka amanginang nama katidakon haporsiaon rap dohot dua padita dungi nama katidakon haporsiaon natorasna rap dohot padita dungi nama katidakon haporsiaon natorasna keluarga dohot padita dohot sadanan nongan dang dohot padita ima sahalak nanaing giliran non jala pinasaha matu inang ketua ni orang tua laho mangaturhon aka na naing marfoto. Fotografer mana? Amos Samadian.